Мехка дахалла ву. А нохчашах дика хӀун ду хьуна уггар цхьа? ХӀокхунна бен Пушкин бӀаьрг вайна а вац. Вац. Нохчашах цхьанна дена, хӀокхунна бен живую Пушкин бӀаьрг вайна а вац. ХӀара вац хазахеташ шен Пушкин гина аьлла. Пушкин ву сиха вагӀа, суна тайми Бийболат гина бохуш, ваккхий вуьйш, а? Цо аьлла ду цунна дешах, славный Бийболат, гроза Кавказа гина шена бохуш, ваха яздина цо. Цунца цхьанна дӀаваха везаш ву ша, хӀинца ша цхьанна деха ца кхуьйра аьлла яздина Пушкинца. Цунца цхьанна ваха везаш ву ша аьлла. Иштта ву и цхьамма бохуш ду, Эрзруме баьхкинчу хенахь тайми Бийболат веана аьлла, гӀазкхи офицер ву иза. Ша хьажа ваханера цуьнга боху. Ахь шорта яьккхина делегаци шера иза меттехь боху, тайми Бийболатций 30 стаг вара боху веана, всадникаш дац шайн. Ю и царский наместник, иза полномочный представитель ву, Паскевич араваьллачу хенахь бегге вахьтаьӀара боху цунна поклоннеш, тайми Бийболат цунна накъостий боцуш. Ша горда цуьнга хьоьжуш Ӏаш бара уьш, ва меттах дӀа ца бойдура уьш аьлла. Ша наблюдать деш вара цара боху. Ахча, бохча, дарж хӀокхунна предлагать ца еш хӀума йисна а яц, цхьанна хӀума вохкавелла а вац, единственное бакъ ду, и йоӀ, иза ало нисделла, хӀокхунна прямой кӀант ву Лермонтов. Мила Лермонтов? Лермонтов вуй, поэт, писатель. Прямой цунна кӀант ву иза. Цунна нана йоьзна, цунна йоьзна? Цунна нана йоьзна, цунна нана зало дийцина, сехьа вер вац те иза бохуш, шайн пӀаьттел син къийра мин, кхийбина, и меттан Шелковска, Парабача уьш юрт ю. Ю, ю, ю. Иза Лермонтовн бабушкин йиша хилла иза цхьа, уьш масийттаза баьхкина, иза баьхкинчохь, зало дина, син къийра бина, кхийбина, доказать дина ду и YouTube чохь «Тайна рождения поэта» Марьям Вахидова, доктор филологических наук ю и, цо полностью доказать деш ду иза. Цуьнан музей ю иза вале? Музей ю. Вот иза кертахь хилла ю, церан цӀа хилла ду цу хенахь. Кхузза, декъаза веана иза Лермонтов хьошалла. Лермонтовна хууш хилла ша мила ву. Иза гӀазкхашна хууш хилла иза заман чохь. И воцург Пушкин вийначу хенахь тахана, примерно, Ӏедална луьйш стих яккха ваьхьар волуш мила ву? Ша и Санкт-Петербургехь Ӏаш волуш яьккхина цо, «Смерть поэта», шуна дага йогӀуш гула? Лермонтовс. Лермонтовс. Термер стих ма яц яьккхина, кӀант кхийсар йош. ТӀаккха вукхара дӀаваккха Кавказе шайчаьрга вайта иза аьлла, царо дӀахьажа вайтина. ТӀаккха и командир спецназа хилла ву и. Ша шайн цӀий коч хилла, цунна кхийкхабала лууш хилла и. Ша мила ву, ша мича кхоьссина, массо а хӀума, шайн судьба, ша мила ву хаьа цунна, ша хьанна дуьхьал ваьлла хаьа цунна. Уггар хьалхавала и хилла, и хууш нохча мила ву, хӀун ду, цунна ма тохалуш бохуш. Ларвина вина? Ларвина. Юха ЖовхӀарс аьлла дона, Дудаевс, интервью йохна. Тхоьга вайта хьаваийтинера аша иза, тхо бехна аьлла. Шаьш вий аша иза аьлла. Юха и дуэль юха цунна юьйцуш. ХӀинца Госдумехь поднять дина цхьа а дуэль хилла а яц, и герз хьалаайвитина а вац аша, ходу засаде, таг хаийла, кхечуьнга товайтина ву аша иза аьлла. ХӀинца юха расследование йоьйчу Лермонтов. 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 Тайми кӀант хилла, Тайми Бийболатан кӀант ву кхин. Юха и муха хилла хьуна аьлча, хӀинца декабристаш хезийрий шуна, царна покушениеш, цхьа политический уьш бара кхин цкъа. Цара Тайми Бийболата яздина ю. И декабристаш цхьа хӀинцалера либералаш санна, иштта хилла, хилла. Просто хьалха хийца лууш хилла, и царах хир вац, и дӀа а ваьккхина аьлла. Цара Тайми Бийболата, храбрость Бийбулата доходила до безумства аьлла. Коьртана дика вуй те и таг вообще аьлла. Оццул майра таг вара иза аьлла. Цунна майралла ю цунна бале яьлларг. ТӀаккха и шайн дӀовш волчу хенахь, и кхета а кхетта, ша реза вац хьо тойна аьлла бара цо. Ша тойна реза вац аьлла, но Тайми Бийболат кхеравелла боху, ша вуьйцуьйтур вац аьлла. Иштта момент. ХӀа, тойне кхайкхина отравить вина ву, вуй? Тойне кхайкхина, шен мероприятие, торжественное мероприятие. ГӀунки той хилла. Ши цӀа вовши бойуш хилла. Бойуш хилла. А иза хенахь муха догӀу аьлча, хӀинца цхьаберш вина дина, хӀинца церан зарплата хьаоьцуш хилла, и царна дехьа ваьлла, дехьа ца ваьлла. Шен къам дойуш, шен къоман хьал хууш, тахана хьажал, таханлерчу дийнахь цунна дуьхьал пхиъ генерал хилла вокху заман чохь. Хьо цхьа а военное образование йолуш вац, хьан тыл яц, хьан фронт яц, хьан штаб яц, хьан снабжение яц, наха елларг бен хьан яц, хьуна хала ду армин дуьхьал латта. Хетта, цхьа ма яийтинарг бен, помидори банка яийта, и яа ю, кхин ю. Ялтанаш чу дерзо дезаш, шайн къоман хьал хууш, переговораш еш хилла цо, дац. Амма нохьан лардан дезаш, меттал, ахьа мича хьур ду иза? ТӀаккха иза заман чохь уггаро Кавказе боьха хӀума Ермолов ю хьаеанарг. Ермолов кхуьй зуда гӀунки ю. Кхуьй зуда гӀунки ю. Представь, да, хӀинца Имран Усманов, билту вуйгӀи, да. ТӀаккха къаьмнаш гой хьуна, къаьмнаш ма ду хьуна дуьхьал даьлла. Цо котам санна иза дил, сехьа яьккхина йо, дил поца кабардинец ву. Шайн ткъе масийтта чо бен дац, цу шайн накъост вийнача, цу накъосташца иза теркал дехьа а ваьлла, ега охрана перебить дина, дил поца сехьа а ваьккхина, генерал-майор ву хьуна иза, дац. Цо юха переговорашкахь использовать вина дац. 21 шо долчу и тайпа операция ваьхьар волуш мила ву? ХӀара ца, хӀара ваьлла вуьйцуш вац. ХӀара ваьлла вуьйцуш вац, ну, слишком масштабная фигура. Первый дипломат ву, кхин ву, кхин ву, да. Ван ду ма ду. ГӀала хьаяьккхина история, ши таг бен ван вац. Цхьаъ хӀара ву, 60 всадник шайн тӀаьхьа а хӀоттийна, цхьамма вара волчу чулилла, и шалташ хьоькхуш, царна дехьа лара а ваьлла, дӀавахана, и да вай хьара волуш мила ву хӀинца. А первый мила хилла? Первый и ву. А, первый.